Нӕ Иры хъӕзныг зӕхх, рӕсугъд зад хуымтӕ, зӕхкусӕг лӕджы ӕгӕрон цины ӕнкъарӕнтӕ йе ркӕнгӕ фӕллойыл. Цы фарн, цы ныфс дӕттынц фӕйлаугӕ быдыртӕ адӕймаджы цардӕн, нӕ хъӕуты сӕндидзынӕн. Зӕхх у адӕмы дарӕг, ӕмӕ йын цы паддзахад аргъ кӕнын нӕ зона, уымӕн сомбон нӕй. Фыццаджыдӕр уымӕн хъӕуы нӕ чысылнымӕц хуымгӕнӕн зӕххытӕм паддзахады ӕрдыгӕй уӕлдай рӕдау ахаст, цӕмӕй хуымгӕнӕн зӕххы фадгуытӕ пайдагонд цӕуой ӕрмӕстдӕр сӕ комкоммӕ нысаниуӕгӕн. Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Ацы хуымбыдыртӕ сты фермер Сикъоты Роберты быдыртӕ. Площадь ровней 30 гектаров. Ӕмӕ 30 гектары мидӕг ис алцыдӕр тыд, райдауы нартхорӕй мӕ сыфчы онг, уалдзыгон мӕнӕу мӕ хъӕбӕрхор. Ку цӕмӕй ерыныл тыллӕг джисӕм фӕнджӕмус, фӕнджӕмус. Ме мбал зилын байдайӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ме мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут, йӕ мидӕг шы тыллӕг и ӕви. Алцыдӕр джу, можно сказать, вӕччигӕн и средний урожай, ну, афтӕ Евгений. Процент центнеров яровой рачени вӕччигӕв до 40 центнеров. Хош яровой. Ин ячмены тыххӕй нӕ зоны, фӕлӕ яровой рачень. Ин нартхоры урожай та Евгений кӕдыл нишы природные дыршы, вот уый дӕр рачени 70 центнеров. Ну, дӕ фермерон хӕдзарады фаг сты нӕуи дӕр. Уымӕй дӕр ноджы да, не то что на фермерон на хозяйствойы фаг, ноджы уӕй кӕны фаг дӕр. Уӕй кӕны фаг дӕр джуджени, уӕй шӕджени, уӕй уӕй остер джуджени. Уый тыххӕй мӕ быдыр у джӕбӕх мӕ джы ӕршӕвджени фаг. Плюс к этому обыкновенный холлог дӕр цы сӕттӕ кӕнӕм, уже сын корсту. Хоше быдырӕй можно содержать до 200 голов крупного рогатого скота. До 200 голов? Ой, ой, смело. Мах ше фыдӕбон кӕнӕм, уый махӕн у тынг стыр фыдӕбон. И нӕй нын райсом рахызтӕ дӕ хабӕртты фӕдыл ӕмӕ суанг изӕры талынгмӕ фыдӕбон кӕныс. Ӕй сын чондӕр хабӕрттӕ ссарӕм мӕ тынг стыр фыдӕбон у. Ортӕ нартхортыд кӕсырони. Ӕви ссыди сыгъдӕг Викорчевкайы ныссыди ёс. Хотя я зыдтам, что джы полигоны розынч, фӕлӕ куыд зӕгъӕн, что вот Надежда умирает последний. Сыгъдӕгӕй кодтам. Мӕ хос ёс байтыдтам. Мӕ сӕмӕ ортӕ улӕфт зӕххумӕ зодуйӕ дӕ шими къумы кодтойт. Ӕлши ёзӕй сыгъдӕг кодтам. Мӕ махофтӕ нӕ къухтӕ колыхтойкком нӕ. Уымӕн ӕджы сорожисты полигонмӕ фӕуджени одон, уӕд ма сыгъдӕг дӕр сӕмӕ кодтам, фӕлӕ адӕймаг уӕддӕр уынын борусӕй может сомбон фӕзила, может сомбон фӕхуыздӕр. Хъӕцы зӕххытӕ куы нал кусай, уӕд дӕ фермерон хӕдзары дӕ бон бауыдзӕн дарын ӕрмӕст ӕрласӕггаг комбинкормӕй, ӕрласӕггаг холлагӕй. Мӕнӕн мӕ фос мӕнӕ хай кӕсу мӕнӕ ха мӕн йӕ хъӕмпы. Уый дӕр уый хӕрынмӕ дӕр зивӕг кӕнынч. Хай сын бухӕрын кӕнджыстӕм мӕнӕ мӕнӕ мӕн йӕ хъӕмп та мӕнӕ дӕр искӕмӕ ротчыстӕм роимӕ спойдо кӕнджи. Кӕй ласӕм ордӕм уый хӕргӕ дӕр нӕ кӕнынч. Не не хӕрынч. Шыджы къумӕн ласайын. Мӕнӕ цы куы ласадай бухарджысты, фӕлӕ хош хъӕмп мӕнӕн мӕ фос нӕ хӕрынч. В основной у мӕнӕ сысчы. Кодта мӕ носеменауджени, уолӕн мӕнӕ афтӕ кол кӕсоед нортхоры форсмӕ моджис, ӕви та уджени цъӕхӕй ӕркӕрдджыстӕм, ӕви та мӕнӕ уже зод хъуччытӕ чи вӕййынч, уыдон нӕ цъӕхӕй хӕрын кӕнын бойде. Афтӕ ды нӕ мӕгӕдӕй ныккӕрдын бойде, мӕ сын афтӕмӕй хӕрын кӕнын. Нартхоры та куыд спайда кӕндзынӕ? Нартхорӕй спайда кӕнджыстӕм, нӕхи джисы хъӕуы ӕви ной кӕнджыстӕм. Кӕд нын зароне этот дом кӕсогӕн дом дом мӕ ничи аргъ кӕны, фӕлӕ джикуайы вӕччы расчет ёфтӕ нартхоримӕ хосы быдӕр уджен иу 100 тонн. Шос хуыздӕр дӕ фосӕн йӕ хӕринаг. Ӕви ёс джы эффекттӕр уджени, куыд зӕгъын, что ӕнӕ уырыссагау, что у коровы на языке, то есть чем бахӕрын кӕной, ӕви джы ройсчины. Мӕн джӕбӕ хӕринаг куы бахӕрын кӕной, это, конечно, это куыд. Воля, ӕз олы бон дӕр ссӕуын ордӕм. Олы бон дӕр ссӕуын ме уынын мӕнӕ. Мӕ лунӕй зӕгъджынӕ районы чин кӕнын бойдӕн, мӕ адӕймаг сӕры афтӕ ныфсытӕ ӕрсӕуын бойдӕн мел фӕшин кӕнын мӕ стыйӕ сӕры афтӕ нӕхӕзын. Кӕд ӕмӕ бирӕ адӕмы фӕнды зӕххы дыргъы халсӕртты куыст кӕнын, уӕддӕр сын сӕ продукцийы реализацийы къуындӕг уавӕртӕ сӕттынц сӕ ныфс. Афтӕмӕй нӕ хуссайраг хъарм климаты цы хур, цы дыргъ, цы халсар зайы, уымӕн аналог нӕй йӕ гъӕдӕн, йӕ экологион сыгъдӕгдзинадӕн. Ныры дуджы уавӕртӕм гӕсгӕ экологион сыгъдӕг продукцийӕн ис стыр нысаниуӕг ӕрмӕст нӕ республикӕйы адӕмон хӕдзарадӕн нӕ, фӕлӕ нӕ адӕмы, уӕлдайдӕр рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинадӕн. Хъӕзныг зӕххытӕ тыхджын кусын дӕ фӕндӕт, ӕндӕр дзы алцыдӕр зайы арбузӕй, динӕй, йӕнгты хӕстытӕ дӕр нӕ тыхджын баджиздардтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хӕуи аххосагӕй уже уый фӕстӕ адӕм дӕр тынг сӕ къух ауагътой. Уый фӕстӕ адӕмӕн дӕр нал иуырдӕм йоцӕ, нал иннӕ таможнятеттӕ сывӕрдтой. Куыд дӕм кӕсы, мах дыргъӕн хӕрын тӕккӕ дӕр Дзӕуджыхъӕуы, Цӕгат Ирыстоны, Уырысы, уӕддӕр йӕхи ӕлхӕнӕг уыдзӕн, афтӕ нӕ, уымӕн ӕмӕ мах дӕр. Ис мын дзы уым адӕм дӕр, раздӕр-иу кӕцытӕм ластон ерын дӕр сӕ фӕндын байда, куы сӕм нылласин-иу. Мӕ дӕ цы хъыгдары? Дзурын мӕм байдан цума афтӕ, фӕлӕ нӕ таможняйы сӕрты зын у. Бирӕ адӕмы фӕнды тынг, цӕмӕй сӕ цӕхӕрадӕттӕ кой сын уавӕртӕ сты, йӕ зонун мӕнӕ цидӕр ркодтон, мӕ кӕдӕм аласӕм ӕдӕрсгӕ кӕми ай кӕна. Фӕндагыл дӕ кӕм нӕ джиздаруй. Уӕд куыннӕ адӕмы фӕнды, бакусы сӕ фӕнды, фӕлӕ куыд бакусуй, цы бакусуй, уымӕн дӕр ницы зонынц. Ин мӕхӕдӕг дӕр цалдӕр кӕйдӕр федтон, мӕхӕдӕг дӕр дыууӕ азы фӕд-фӕдыл 200 ящиктитӕ алкӕй хӕдзары дӕр афтӕ идзаг уыд дыргъдонӕй мӕ сӕ. Мӕ цӕстӕй кӕмыты фӕййы? Никӕй дӕр хъуыди, акалдтам сӕ дӕлӕ. Уӕй мӕ Ленингорӕй ласынц. Мӕ ис уыцы уавӕртӕ, цӕмӕй искӕй дыргъ цӕмӕ хъуамӕ ласӕм, кӕд мӕ нӕхимӕ ис уыцы уавӕртӕ мӕ нӕхӕдӕг бакусӕм мӕ. Зондзыстӕм, мӕнӕ хай нӕхи къухӕй конд дыргъ у мӕ. Нӕ хъӕбултӕ дӕр ӕдӕрсгӕ куы хӕруӕд. Ӕрвылкъуыри цӕуыс базармӕ, нӕ базармӕ. Ӕмӕ уыцы базары уавӕртӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Нӕй, базар нӕ хӕйнӕ тынг проблемон ын ис. Ӕвцы базары хъуыддаг сты, мӕнӕ хеттийӕ тротуартыл гыццыл алӕнцти сӕ расур-басур кӕнын байданц. Адӕмы тынг тыхсын кӕны вообще. Ныртӕккӕ сӕ ведротӕ дӕр мӕ сӕ урссӕгтӕ дӕр иу афтӕ къӕхты раз сӕ ныккалын байданц мӕ. Ис дзы кӕцытӕ хицауадӕй дӕр дзы лӕг зоны сты, райсом рацӕуынц мӕ сӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ фелхӕнын байданц мӕ. Иннӕ дзы сӕхимӕ растдӕр кӕсы. Ӕмӕ раст нӕ кӕсы афтӕ. Ис нӕм афтӕ бирӕ уавӕртӕ дӕр дзы нӕ хъӕуы у. Элементарно просто дзы хъӕуы уынгты хуызӕн саразын. Мӕнӕ иннӕ базӕртты дӕлӕ Викъалинатетты куыд у, афтӕ дзы ис саразӕн. Адӕмӕн дӕр гыццыл фенцо агъуысттӕ. Агъуысттӕ дзи, фӕлӕ уыцы агъуысттӕ дӕр порядок дзы нӕй цыбыр дзырдӕй. Ӕрмӕст Дменисийӕ дыргъдӕттӕ куы скусын кӕнӕм ӕмӕ дзы реализацийын куы цӕуа, нӕ гос Ирыстон дӕр ма йӕ Ирыстоны дӕр цыдӕр ӕрцӕудзӕни арӕзтытӕ йӕхи фыдӕбӕттӕй. Мӕнӕ раджы Советон хицауады рӕстӕджы куыд уыди, афтӕ. Хъӕуы зӕххы куыст йеддӕмӕ ницы бакӕндзынӕ цӕхӕрадоны. Мӕ стӕм восьмой годӕй фӕстӕмӕ тӕккӕ дӕр райдыдта уыцы куыст. Мӕ махмӕ Хуссар Ирыстон уыйбӕрц адӕм нӕй мӕ сӕ кӕмӕн ауӕй кӕна, даже сӕ лӕвар куы дӕтты, уӕддӕр дзы уыйбӕрц адӕм нӕй. Реализаци фадат нӕм нӕй. Мӕ цӕмӕй аласӕм, уый тыххӕй та нын Зӕрӕмӕгы таможня уыйбӕрц фадӕттӕ нӕ вӕййӕм бадӕм, цӕмӕй саласӕм. Фӕткъуы ма бирӕ лӕв, фӕлӕ йын мӕнӕ атъами чи у, уый тагъд сӕфы. Мӕ цалынмӕ уыцы гӕххӕттӕ скӕнай, уӕд ма атъами бигӕ кӕны. Уыцы гӕххӕттӕ ибонмӕ не скӕндзынӕ. Мӕнӕй та 5 килойы фылдӕр нӕ уадзынц сириагӕн. Нӕуи дӕм куыд кӕсы? Цӕгат Ирыстоны мах дыргъӕн нырма аргъ ис. Аргъ мах дыргъмӕ тынг бӕллымӕн. Мах дыргъ, афтӕ нӕу? Ин кӕсгӕтты дыргъмӕ махӕн бирӕ еди разница. Цӕмӕ гӕсгӕ нын Ам нӕ экология хуыздӕр у, во-первых. Мӕ уый тыххӕй. Ӕвӕдза, куыд диссаг у ӕрдзы сконд, дыргъы куыстимӕ, ӕрдзимӕ, хӕххон уӕлвонг алыгъуызон дидинӕг фӕлыст уыгӕрдӕнтимӕ ӕнгом баст у мыдыбындзыты куыст дӕр. Нӕ хӕххон мыдӕн йӕ гъӕд, йӕ тых бынтон ӕндӕр уӕлдай хуыздӕр у сыхаг республикӕтимӕ абаргӕйӕ, ӕмӕ нын уый тыххӕй йӕ хъуыды загъта Дменисы цӕрӕг Мамытаты Валерӕ. Мӕ фыд цӕрӕнбонты бындзыты куыст кодта. Мӕ сӕ ӕз дарддӕр кӕнӕн цӕхӕрандон дӕр. Бындзыты куыст лӕг куы кӕнын байдайдта, куыддӕр адӕймагӕн ӕнцондӕр вӕййы, сулӕфы. Семӕ хъуамӕ хъуыдыйӕ ныхас кӕнай. Уарзыс мыдыбындзыты куыст, нӕ? О, гыццылӕй фӕстӕмӕ нӕ фыдимӕ куыстам, мӕнӕ сахуыр кодтам. Чыргъӕды дын ис? Ис сӕ чыргъӕды. Фӕлӕ йӕ лӕг кӕм уӕй кӕна, уый дзы нӕ вӕййын байдайы. Мӕнӕ ахӕм дӕ дыргъдони. Мӕнӕ ахӕм у мӕ. Мӕ дӕ мыдыбындзты дӕр уым вӕййынц? Нӕ, мыдыбындзтӕ хӕдзар дӕлдӕр. Тӕккӕ сын хӕринаг нал вӕййы, кӕцы ӕрбахӕссой, мӕ вӕййынц знӕт. Мӕ мӕн ахӕм боныгъӕд куы вӕд более-менее, уӕд уадзынц, сӕхи нӕ кусдзӕн, нӕй знӕт кӕнынц. Их куы вӕййы, уый уже дӕргъы фӕнӕмы. Мӕ дидинӕг куы нӕ уа, уӕд кӕцы ӕрбахӕссинид. Стӕй иу къуыри 10 бон къӕвда фӕуарыди. Уӕд ын йӕ нектар рыхсын байдайы. Мӕ бындз нал бады, же цыма ӕрбахӕссы, уымӕн мӕ уже ныхсын байдайы. Мӕ ай та нектар хӕссы. Фӕлӕ сӕрдыгон бон та хурбон куы вӕййы ӕмӕ райсомӕй ӕртӕх куы уа, уӕд хуыздӕр кусы ӕртӕхы. Фӕлӕ къӕвда нӕ уарзы. Тамако нӕ, тамако фӕздӕг у. Арахъ нӕ уарзынц. Хай та у сӕ, куыд ӕй зӕгъон, бындз куы сӕвзӕрдис, уӕд ай хъӕддаг бындз у. Хъӕды. Мӕ хъӕд сыгъдис. Мадонӕ сӕ инстинкт афтӕ у. Сӕ дзыхты-иу сразу мыд бакодтой, мӕ-иу атахтысты. Мӕ быд сӕ дзыхы куы уа, уӕд нал хӕцынц. Уарзынц уӕдӕ, куы нӕ уарзӕтты кусын нӕ уадзынц. Уже зӕрдӕ уыдон зӕрдӕ хатынц. Зӕрдиаг куы кусай семӕ. Мӕ фыд рухсагӕт уый 7 аздзыдӕй райдыдта семӕ кусын. Колхоз дӕр бирӕ фӕкуыста Тбилисы колхозы. Волосӕй Снекы хъӕумӕ ластой. Мӕ сахуыр кодтам, мӕ хистӕр хо дӕр. Мӕнӕ Асланы фыд хистӕр цымӕ рухсагӕт уый дӕр сӕ хорз зыдтон. Уырыссаг загъдау по наследству. Фыццаджыдӕр сты фыццаг бынат ахсынц насекомыты хсӕн. Дыккаджы та алӕдӕ сӕ зонд, сӕ куыстӕй дӕр инстинкт. Стӕй дыккагӕй та мыд хӕссынц мӕ мыд адӕймагӕн хос у. Бирӕ дзы аллергия ис мӕ аллергия кӕмӕн, уый та фылдӕр куы хӕра, уӕд йӕ аллергия фесӕфы. Мӕ фӕтӕрсынц мӕ нӕ хӕрынц. Мыдӕй дӕр ис аллергия, мыдӕй. Мӕ мыд нал хӕрын байынц уый тыххӕй, фӕлӕ куы хӕрай, уӕд ыл фӕтых вӕййы. Уыйас хос ис мидӕг. Фылдӕр сӕ скодтой, фӕлӕ нырма кусгӕ кодтон, нӕ уыди бӕрц рӕстӕг. Мӕнӕ пенсия кодта, сӕ фӕфылдӕр кодтон. Адон сӕхи хостӕй сӕ бӕрзӕйтыл джыбы бады. Мӕ куыддӕр мӕ сиса, афтӕ дзуцы, афтӕ сугы хуызӕн пъалоскъатӕ сты, уыдон хъуамӕ сывӕрай. Мӕ джыбы кӕлын байдайы. Уый дыууӕ хатт минимум. Джыбы ис сӕ бӕрзӕйыл. Уый сӕ низ у, фыццаг низ. Мӕ мыд куы сисай, уӕд дзы хъуамӕ ус пъалоскъатӕ сывӕрай, дыгай пъалоскъатӕ. Мыдӕй не сты, специал не сты, сӕддӕр хосӕй сӕрстысты. Вара де зами пъолтӕ разиттысты. Мӕ стиуцы джыбы рызгъӕлы. Хуссар Ирыстоны рагӕй фӕстӕмӕ дӕр хорз фадӕттӕ уыд ӕмӕ ис фосдардӕн. Цӕвиттонӕн, нӕвӕдзӕм азты райдайӕнмӕ нӕ республикӕйы ӕрмӕст ӕхсӕнадон хӕдзарадты ставд фос уӕлӕмхас нымадӕй уыд 37 000 сӕры онг. Афтӕ лыстӕг фос дӕр, кӕцыты нымӕц хызт 260 000 сӕры онг. 100 000 гектары фылдӕр сты нӕ хӕххон уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ сӕрвӕттӕ ӕрмӕст Дзауы ӕмӕ Ленингоры районы сисгӕйӕ. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы фосдарды куыст тынг ӕрнымӕг ис. Цы иугай фермерон хӕдзарадтӕ ис, уыдон цух сты алыварсон хъусдардӕй паддзахады рдыгӕй. Уый аххосагӕй сын нӕй хӕдзарадон размӕцыд, ӕмбӕлон домӕнтӕм гӕсгӕ уавӕртӕ. Цӕвиттонӕн, ахӕм уавӕр ис Куымӕридты Валерӕйы фермӕ дӕр. Афтӕмӕй сӕгъӕхсырӕн ис стыр нысаниуӕг адӕймаджы цардӕн, сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн. Йӕ ставдмӕ лыстӕг фос 100 сӕры бӕрц дары мӕнӕ ацы ӕнӕбары къуындӕг агъуысты, кӕцы сарӕзта йӕхи хъӕппӕрисӕй. Ныр цалдӕр азы йӕ тыхы нӕ цӕуы йӕ фермӕмӕ рухс ӕрбауадзын. Цӕмӕннӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ нӕ республикӕйы энергоресурсы комитет бауадза ныр цалдӕр азы дӕргъы электроны рухс ацы фермӕмӕ, кӕцы ифтонг кӕнид горӕт сӕгъӕхсырӕй. Валера, мах уыдыстӕм дӕумӕ 2017 азы зымӕджы мӕйты. Мӕ уӕд фӕлмӕн хъарм зымӕг уыд. Дӕ сӕгътӕ хызтысты уӕддӕр хизӕнуаты дуармӕ. Мӕ ма сӕгъ 2 азы размӕ ӕз ӕй хъуыды кӕнын, дӕумӕ уыди хорз фӕндтӕ, цыдӕр пълӕнттӕ дӕ сомбоны куыстмӕ. Ӕмӕ дын цы сыххӕст ис уыцы фӕндтӕй? 2 азы размӕ мӕм уыдис 110 сӕры. Иры мын уже 120 сӕры сты. Ну, 200 сӕры уыдысты, фӕлӕ нӕлты уӕй кӕнын байдайын. Сылты нӕ уӕй кӕнын, цӕмӕй сбирӕ уой. Мӕ фӕнды сбирӕ сӕ кӕнын, уымӕ. Сӕ ӕвӕццӕгӕн сбирӕ кӕндзӕн ноджыдӕр. Зӕхх исинаг уыдтӕ, цы бадӕ уыцы фарстатӕй? Зӕхх дӕр райстон, ӕртӕ уыцы фадыг райстон, мӕнӕ аци аз. Мӕ фӕззӕджы хъуамӕ бахуым кӕнон, 4 гектары у. Мӕ фӕззӕджы бахуым кӕндзӕн, мӕ дзы байтаудзӕн хор. Уалдзӕджы кӕнӕ фӕззӕджы, ну, уымӕ гӕсгӕ у. Зӕхх куыд сфӕлмӕн у, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ мӕнӕ фӕззӕджы бахуым кӕндзӕн, стӕй уалдзӕджы ме ӕвӕццӕгӕн байтаудзӕн кӕнӕ уалдзыгӕн, кӕнӕ фӕззыгӕн. Дон дӕхӕдӕг рауагътай? Дон мӕхӕдӕг рауагътон, ула високовольтный столбӕй бынӕй. Фӕлӕ мӕм рухс нӕй, рухсыл тынг тыхсын, рухс мӕм бынтондӕр нӕй, мӕм ӕвӕццӕгӕн не рбауадздзысты. Ӕвӕццӕгӕн дӕ километрмӕ рдӕг дӕ хъӕуы рауадзын, нӕ? Рухс мӕм ула хъӕуӕй цӕуы Сорабукъӕй километрмӕ 300 метры у. Мӕ заявление бахастон, фӕлӕ домӕ нӕ бон дом нӕу, дӕхӕдӕг домӕ хъуамӕ рауадзай. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕхӕдӕг рауадздзӕн уый дӕр, дӕргӕнӕн мын нӕй. Уӕнгуыт хъӕуӕй кодтон, ӕмӕ мӕм 21 хъуг ис. Мӕ дын дуцгӕ хъуджы? Дуцӕм цӕуы. Ӕхсыр никуы ауӕй кӕныс? Ӕхсыр аци нӕ ауӕй кодтон. Мӕ хозяйка йӕ сӕрӕн нӕ, уый дӕр рынчынтӕ кӕны мӕ. Ӕндӕр аз йӕ бон уыдис мӕ сӕр ӕхсыр иуаласта горӕтмӕ, сывӕллӕттӕ, сывӕллӕтты хицӕуттӕ сӕ ӕлхӕнынц тынг. Рухс мӕм хъуамӕ самый главный, мӕм рухс нӕй, ӕндӕр аз холодильниктӕ сывӕрин, адӕмӕй бзониккой ӕмӕ цӕуиккой, маргӕй хӕссиккой. Горӕтмӕ у ввахс, цал километр у горӕт? 8 километр, 8 дӕр нӕ, 7. Тынг уарзы фос. Тынг мӕ фӕнды фос дарын. Уарзын сӕ, райсин. Чи зоны, мӕ туг нӕ зоны, фӕлӕ сӕ уарзын. Мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд раздӕр-иу ӕхсӕнадон хӕдзарадтӕ куы уыди, уӕд-иу фос аскъӕрдтой хӕхбӕстӕм, рагъмӕ. Фыццагмӕ. Фыццагмӕ. Ӕмӕ сымахӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы районы уыдзӕн ахӕм бынат, кӕдӕм-иу аскъӕрдтат уӕ фос. Ӕмӕ хауыл никуы ахъуыды кӕнын байдайсо? Ӕз уыдтӕн аци дӕр, соцхур хуыйны, йӕ хорзӕхнад бӕрзонд цоры дӕр уыдтӕн, ула дард уый, нӕ фыдӕлтӕ уым цардысты. Кумарито таурги роцавгасты соцхурай. Моцио зарыдтан бӕрзонд дзуары ервитӕн боны, дзуарбонӕн ервитӕн боны. Йӕ бынмӕ ссыдтӕн йӕ кувӕндонмӕ, дард у, зынтӕй фӕцыдтӕн, фӕлӕ алаз дӕр ӕм ссӕн байдайын къахӕй. Бӕх дӕр ӕм нӕ ахӕм скъӕди, ну, бӕх дӕр ӕм нӕ цӕуы. Тынг дзӕбӕх бынат у, вообще, куы йӕ фена, дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ну, афтӕ ӕм куы бакӕса, иуылдӕр у афтӕ нӕу. Мӕ зӕрдӕ райы уыцы бынатӕй. Дӕттӕ? Дӕттӕ, озол дӕттӕ, содӕттӕ, тынг дзӕбӕх. Ӕрмӕст ӕм афтӕ кӕсгӕ кӕмӕ, дӕ зӕрдӕ тынг барухс уыдзӕн уыцы бынатӕй. Хизӕндӕттӕ дӕр. Хизӕндӕттӕ, тъисиголу дӕр дӕр ставд фус, лыстӕг фус, нӕхъӕн къахет Гуырдзыстоны фус иу дардтой. Коммунисты рӕстӕджы. Раздӕр фӕндаг хорз цыдис, нӕ машинӕ? Раздӕр ӕм фӕндаг уыдис, уый машинӕтӕ именно куымӕйттатӕ кӕм цардысты, уыцы едмӕ цыдысты хъӕумӕ. Ерын ын дон фӕцыди, фӕласта фӕндаг, ницы схъӕди, ницыуал йын фӕндаг нал. Ӕгас дунейы паддзахадтӕ стыр нысаниуӕг дӕттынц хи бынӕттон фермерон ӕмӕ сӕрмагонд хӕдзарад. Ӕрмӕст ӕрцӕуӕггаг инвестортимӕ цӕмӕ гӕсгӕ бӕттӕм нӕ сомбон, нӕ ныфс, кӕд ӕмӕ фыццаджыдӕр бынӕттон зӕхкусӕг фосдарӕг адӕмӕн хъӕуы куысты, царды фадӕттӕ аразын, цӕмӕй нӕхи экологион сыгъдӕг продукцийӕ цӕрӕм. Хӕстон дӕргъвӕтин азты нӕ бынӕттон хъӕууон адӕмы фӕллойы фӕрцы куы цардыстӕм, уымӕй амондджындӕр хъуыддаг цы ис, ӕмӕ дӕ райгуырӕн хъӕуы, дӕ бинонты, дӕ адӕмы фарнӕн бакусай, цард размӕ цӕуы ӕмӕ йӕхи домӕнтӕ ӕвӕры, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, паддзахадон структурӕтӕ дӕр архайдзысты ӕнувыддӕрӕй. Нӕ къаннӕг рӕсугъд ӕвзонг республикӕйы цы зӕхкусӕг адӕм баззадысты, йӕ райгуырӕн хъӕуы чи нӕ ныууагъта ӕдзӕрӕгӕй, уыдон тыхджын ӕмӕ амондджын адӕм сты, ӕмӕ ныр дӕр сабырады дуджы сӕ тыхтыл ма хъуамӕ ауӕрдой аккаг ӕмӕ фӕрнджын цард саразыны сӕраппонд.